Men being naturally selfish, or endowed only with a confident generosity, they are not easily in the kit to perform any action for the interest of strangers, except with a view to some reciprocal advantage, which they had no hope of obtaining, but by such a performance. Now as it frequently happens, that these mutual performances cannot be finished at the same instant, 'tis necessary, that one party be contented to remain in uncertainty, and depend upon the gratitude of the other for a return of kindness. But so much corruption is there among men, that, generally speaking, this becomes but a slender security. And as the benefactor is here supposed to bestow his favors with a view to self-interest, this both takes off from the obligation, and sets an example of selfishness, which is the true mother of ingratitude. Were we, therefore, to follow the natural course of our passions and inclinations, we should perform but few actions for the advantage of others, from disinterested views. Because we are naturally very limited in our kindness and affection, and we should perform as few of that kind, out of a regard to interest, because we cannot depend upon their gratitude. Here then is the mutual commerce of good offices in a manner lost among mankind, and every one redicate to his own skill and industry for his well-being and subsistence. Bonjour à tous et bienvenue à notre cours d'anglais d'aujourd'hui. Aujourd'hui, nous allons examiner une citation fascinante de David Hume, tirée de son œuvre A Treatise of Human Nature, qui explore la nature humaine et les motivations derrière nos actions sociales. Hume commence par observer, men being naturally selfish or endowed only with a confined generosity, they are not easily induced to perform any action for the interest of strangers, except with a view to some reciprocal advantage. Ici, Hume met en lumière notre tendance naturelle à l'égoïsme et notre générosité limitée, suggérant que nous sommes motivés principalement par l'intérêt personnel plutôt que par un désir désintéressé d'aider autrui. Il continue en expliquant que, now as it frequently happens that these mutual performances cannot be finished at the same instant, 'tis necessary that one party be contented to remain in uncertainty and depend upon the gratitude of the other for a return of kindness. Cette phrase souligne la nature incertaine des échanges sociaux, où souvent une personne doit faire confiance en l'autre pour une réciprocité future, ce qui peut être un pari risqué. Hume note également, but so much corruption is there among men that, generally speaking, this becomes but a slender security. Il exprime ici son scepticisme quant à la fiabilité de la gratitude humaine comme garantie pour les bonnes actions, reflétant une vision pessimiste de la fiabilité humaine. Puis, il critique le motif sous-jacent. As the benefactor is here supposed to bestow his favors with a view to self-interest, this both takes off from the obligation and sets an example of selfishness, which is the true mother of ingratitude. Hume critique la façon dont l'auto-intérêt sous-tend même nos actes de générosité, sapant leur valeur morale et perpétuant l'égoïsme et l'ingratitude. Enfin, il conclut, were we therefore to follow the natural course of our passions and inclinations, we should perform but few actions for the advantage of others, from disinterested views. Hume nous amène à réfléchir sur la rareté des actions véritablement altruistes dans les interactions humaines, en raison de notre propension naturelle à agir principalement par intérêt personnel. En discutant de cette citation de Hume, nous sommes invités à examiner de plus près les motivations de nos actions et les implications de nos inclinations naturelles sur notre comportement social. Cela nous pousse à réfléchir sur la manière dont nous pouvons aspirer à des idéaux plus élevés malgré nos inclinations naturelles. Merci de vous être joints à cette exploration des idées de Hume sur la nature humaine et l'échange social. J'espère que cela vous inspirera à penser de manière critique aux raisons pour lesquelles nous faisons ce que nous faisons dans nos interactions avec les autres.